Tunjukkan reaksimu. Tuh, sampai digerakin. Gerakin. Ayo. Ayo, gerakin lagi. Wait. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dus Gembel dengan channel Angkris World. Malam ini saya akan mengeksplor bangunan Belanda yang sudah ada operasi dari tahun 2009. Ini di daerah Kabupaten Jambi. Cuman sekedar mengingat bagi yang non agama dan tahu keseruannya reaksi gedung ini. Ini bangunan bagian depan. Oh, sudah lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bangunan Belanda yang mungkin dalamnya sudah banyak direnovasi. Assalamualaikum. Halo. Ini ruangan bagian dalam untuk karyawan kerja. Halo. Kita menuju bagian belakang. Ini file-file yang filing kabinet. Suara sarjana. Halo. Filing-filing kabinet. Di sini saya tidak sendiri, teman. Saya ditemani oleh tim saya yang menunggu jauh dari lokasi ini. Kita menuju ruangan belakang. Sekarang pukul 12:30. Baunya kan awan.
Oke. Buka. Halo? Sebelah sini. Halo? Oke. Nanti akan saya datangi. Oke. Tunggu, nanti akan saya kembali sini lagi ya. Oke.
Dari atas suara masih. Oke. Assalamualaikum. Mungkin malam ini yang bisa saya explore. Samping sangat semak sekali. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan, teman-teman. Suara babi, teman. Suara babi banyak sekali. Memang ini posisi jauh dari. Mungkin saya sudahi dulu malam ini. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Saya yang salah. Saya yang salah. Mohon dimaafkan. Saya pesan melakukan apa yang saya lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.